Panapun pu, magrosaryo tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios a Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu. Kang Jesucristo, Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ngeni pu, pigunaman tala ring misterios ning tula. Ing mumunang misteryo, ing pamamalita ning anghel king planu ning Ginu kang Maria. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo, ing pamandalo ning Nuan a Birhen Maria kang Santa Isabel. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo, ing pangabait nang Jesus karin king Belen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Maring Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo, ing pangadaun nang Niño Jesus king templo ning Jerusalem. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo, ing pangawala at pangayakit nang Jesus king templo. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong iyumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralungkit mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan ming balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampong nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu, king pauli ning kasantu-santusan Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra. King uli na namang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. Magnobena tana pu king kekatamung Jesus a Mayapapastul. Ing Ginu yang pastul ku, yang mangapnu king kakulangan ku, kapilan man e ku kagisanan uling sabla kaya manibatan. Papagpainawa na ku king malabung a dikut, king maglapo a danum, karin na ku tatarian, ya ing pastul ku, ya ing Ginu ku, ya kabud ing bandi ku. Ing Ginu yang pastul ku, yang mangapnu king kakulangan ku, kapilan man e ku kagisanan uling sabla kaya manibatan. Kapatad, mitipun ta ngeni bang gampanan ing nobena ta king pakamalan tang patrun, ing Ginung Jesus a Mayapapastul. Kambe ning kekatang dapat kasalpantayanan, kapurian, at pamanyawad saup, ipagkalub na sa ning malugud a Dios ing kayang grasya a papasyag na king kayadwanan niting nobena. Abe-abe, salpantayanan tamu, iya ing mayap tang pastul a lilingap kekatamu at midadala king malabung a pastulan. At lalu na pang petunayan ing alang angga nang lugud, inyang dinaun na ing bie na para kekatang kawanan. Kaniting masayang Paskua ning pangasubling mebie, adalit ta ing dapat tang kasalpantayanan king Korderong pete ra, at ngeni tinalakad ban isundu na ing keyang pamaglingap king keyang balayan. Dapat kasalpantayanan. Ginung Jesus, tiburan ning Ibpa, mikakalu ku ing kasalpantayanan mi keka, keka ing tune kalingapan atyu na, e na ke mangailangan nanuman. Ginung pastul mi, keka payampun kami. Kristong Jesus, miligtas king meto ketawan, ing kasalpantayanan mi alang kabaldugan, nung e na genap ning kekang pangasubling mebie. Ginung pastul mi, keka payampun kami. Ginung Jesus, mipangakung datang pang pasibayu king kasalpantayanan mi, papasyag ing pamanaya mi kaniti. Ginung pastul mi, keka payampun kami. Panalangin king kasiam a aldo. Ginung Jesus, kilub ding siam a aldong pamagsadya, metung mu ing aduan mi king Ibpa, kapamilatan mu at ning Banal a Espiritu. Aduan mi na ikami ngan maging pastul kaming miyubug king pusu mu. Mabiasa ke sanang lumingap karing taung mipagkatiwala kekami, agpang king alimbawa mung likuan. Atularan mi sana ing pamidaun mung bie karing kapatad ming kulang a bie. Adake mi sana ing nanumang atyu kekami, ban miganap ing bie malungkut, manganipan, malilili, malilele, mababating at maranup. Akakman mi la sana king nanumang kakulangan da, kanita abe-abe keng marap kekang ganap, at e magkulang king nanumang pamangailangan mi anting tau. Iti aduan mi kayabe mu, O Jesus, at kayantabe ning Banal a Espiritu, metung king kadiosan manggaman king alang angga. Amen. Amen. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ale, aleluya. Aleluya. Ale, aleluya. Aleluya. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Ding dakal karing alagad nang Jesus, sinabi ra, "Masakit ing sasabian na, ninu ing makatanggap kanyan?" Dapot i Jesus mismu, balu na king mibubulungan la tungkul kaniti. Inya sinabi na karela, "Magugulu ko pamisip kaniti? O nung akit ye pa ing Anak ning Tau a magbalik king kabilian na king minuna? Ing Espiritu ya ing babie-bie, ala yang aibie-bie ing laman. Ding amanung sinabi ku kekayu, espiritu la at bie. Dapot, ating mapilan kekayu a e maniwala." At ngana pa, "Iti yang sangkan nung bakit sinabi ku kekayu king alang milapit kanaku, subali mu nung burian ning Ibpa." Manibat na kanita, dakal no karing alagad na ring pepainggulut at e na mekiabe keya. Inya sinabi nang Jesus karing 12 alagad, "Ikayu, bisa kayu namang mako?" Mekibat ya i Simon Pedro, "Ginu, kenu ke pa munta? Atilu keka ring amanung babie-bie alang angga. Maniwala kami at balu mi na ngeni king ika ing Banal ning Dios." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Migunam tamu pu king mebasang ebanghelyu king ditak a katahimikan. Panalangin. O malugud a Ibpa, karing kabilugan ming pusu at kaisipan, sasamban da ka at pasalamatan uling pigkalub me ing bugtung mung Anak, ing telaga mung maging mayap ming pastul. Sasamban da ka at pupurian balang aldo ring bie mi uling Ginu, kikilalanan mi ing kekang kayupayan, at alang sangkan nung bakit ikami ing kekang anak, milisya kami king dalan paintuturu keka. Uling ika ing pastul mi, e na ke mangailangan nanuman. Ginu, binili mu kami king mabayat a kapagsubukan uli ning kalamidad. Mebalisa ya ing kekang kawan. Mikawa-kawani kami at mibili king maragul a kapikakunuan. Mesukad ing kekeng kabibabatan. Mesubuk ke kasalpantayanan. Anti ke mung tupang melili, mesugat, menasakit at mikawa-kawani. Dapot ngeni ikit mi iti e anting kaparusan, nune kaniti mi pa lalung penandaman ing kekang kaingatan at masapsap a lugud. Uli niti, kilalanan da ka bilang kekang mayap a pastul. Leko mu ke man king sadya ming karinan, meging mapanganib ya, at pepamisan mu na ke man king ligtas a lugal, ba mu keng lukuban king pali ning kekang lugud. Kanita naman mepawit mi la ko ing kekaming pamag-alinlangan, uling mitala king Banal a Kasulatan, ing metung a mawala keka yang panintunan, uling ala kang buring miwale king kekang kawan. Tinipun mu kami keti king metung a lugal, nung nu mu papakit at bibiayan pasibayu ing kekeng kapanayan. Biklat mu kami isip at panimanman, antimong talatuki mu, at ngeni tutuburan ban ipasyag mi naman karing aliwa ming kapatad na metung kang malugud a Dios at tune mabie. Sasalpantayanan mi na atyu kang parati, lilingap kekami at pane magdala kekami king malabung a pastulan. Sumangid ning mapait ming karanasan, ipakiwari at itubud mu ke ngan sana, ban ikami ngan ing maging sala karing atyu king karalumduman, ing tukud karing matatakid, ing kalait karing malilili, ban ika mu ing mayap a pastul, ing menipun king mikawa-kawani mung balayan. Anyaran mi sana ing upaya ning kekang Banal a Espiritu, ipagkalub mu sana ting kekaming kayaduanan, at ipanigapu mu kaniting nobena. Lalung-lalu na ipanigapu mi manatili ke sanang tapat king pamitalaga king kekeng kasilbian keka. Metung a bage a nung e king kekang pamanaid at kaburian malyari kaming malili at e misadsad papunta keka. Inya, o mayap a pastul, karin ing kekeng patulunan keka, pagkatiwala ming e gana-gana king bie. Atularan mi sana ing pamagdaun mung bie para karing kekang kawan, ba kaming maging karapat-dapat a talatuki at mituburan papunta king kaligtasan. King kekang pastulan karin ing kekeng kapasnawan, king kekang lingap tune kaming kumayap. King kekang lugud, miyubug kami king kekang kayarian, a nung nu ka mibibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Trisagio king mayap a pastul. Ginung Jesus, ikang tinubud ning Ibpa, pastul a liningap at mekisan metung king bie mi, ika ing lilungan ning Espiritung Banal, ban upaya na kekami pabal, kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Amanu ning Dios, ikang mituburan ban manaral, pastul kang minye panaun king pamanurung alang likat, ban pamibiebie mipnung lugud daptan ming sukat, kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Dios a makisan metung, ikang mituburan ban magmisyun, pastul kang talapanipun karing mikawa-kawani, melilit mababating keka lang penintun, kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. E na kami mangailangan nanuman, uling ika ing pastul ming nuan, king ligtas a kabilian kekami mu yang daralan. Makapasno pipagpainawan keka mu pang babantayan, kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. O talasuyung migkasakit, tune lugud keka yang ipakit. Pastul a migmalasakit karing kekang kawan menasakit. Kaligtasan keyang linapit, karing maliligalig mayayalipit. Kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Pastul kang talataid karing taung mitatakid, pamarugmut tukud kekami yang ibukud. Karing mikakasalang kapatad, kekang tuturuanan, patawad gagawad, kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Pastul king tahimik, e ka talakainip, mapanalangin, mapanaya, kekami yang tiru't inanad, pamanaus king mayupaya, ban naman kekaming ibulus grasya karing talasalpantaya, kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Ginung Dios, Jesus a sinubling mebie, alang anggang pastul a migdaun bie, tutukian at suging pialimbawanan king bie, king turu na't dapat, pepakilala king pamamie mikakabie, kekatang patulunan, kekata yang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilanman. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilanman, manggaman king alang angga. Amen. Panalangin kambe nang Maria, Indung Talapatnube. O Ginu ming Jesus, ika ing tune ming dalan king ganap a kaligtasan. Pastul kang talataid king tune santungan. Sasalpantayanan mi na kambe nang Mariang Indu mung liningap keka, apakirasnan mu naman ing paintungulan mi. Babo ning krus, pigkatiwala me kekami ing pakamalan mung Indu. Uling e na alulan ing lugud na king meto yatu, inya sa't penibala ne kekaming anak na, ing ampunan ya ing Indu ring mikabus. King keyang pakamal Indu, miyanad kami. Karing alimbawa na, mebiasa kami. Karing panalangin na, grasya kakamtan mi, painturu king keyang kayarian. Mitmu king kapanaligan, pasaup kami karing panalangin na. Indu mung liningap at Indu ming pakamalan. Ninu mo ta ing paimburis king anak na, Indung manasakit king pamagkasakit da? Ninu mo ta ing sumese karing anak a luyung-luyung? Anak, anak a alang kapupuntalan. Ninu mo ta ing manure karing anak a tinabug? Milako gana at mikasala, nune ika Indung Birhen, kekaming talasaup at talapatnube. O Maria, Divina Pastora, miyubug kang Jesus a meging pastul mi at talapaglingap. Ipanalangin mu kami bang tune keng milapit kang Kristo. Saupan mu kami bang matatag ming arapan ing kapagsubukan a daranasan mi, at bang mibabata karing panalangin ming balamu mo e mi papakibatan. Katataulian, patibayan mu ing kasalpantayanan mi, ban kanita ing bie mi midaun king tune sakripisyu a lantuk nang pupuri at pasalamat king Dios. Dios Ibpa, kagum ning Banal a Espiritu, mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. O Indu ming talapatnube, ipanalangin mu kami. Pamupus a panalangin. O mapaglingap ming Ibpa, king pamidaun mi kaniting nobena, papasyag ming lubus kapasalamatan keka. Pigkalub me ing kekang Anak, ing Ginu ming Jesucristo, a king lugud na peparanas na at ikit ming metung yang pastul a minantabe king kekeng bie. At atalastas mi na anggang ngening kasalukuyan, atyu la ring banal nang gamat a alang tuknang maningat, manayin, tuturu, papakayap, papatahimik, manaru at mamatawad. Deting panalangin a inapse mi at pagkapilatan ming daraun king kekaban ning pamagnobena mi, makasaup la sana king panibayu ming pamitalaga karing kekeng sarili, pamilya at komunidad. Tanggapan mi la sana ring grasyang pagkalub mu at ing pamagsadya mi king kapiestan ning kekang Anak a mayap a pastul. Lubus keng misasanmetung at mikakalugud king metung mung kawan. Babo ning sabla, papanatilian mu ke sanang makalukub king keyang pamanganlung, ban kanita e ke milisya kapilanman king kawan a tinipu na, angga king idala na kami king alang anggang pastulan a pangaku na, angga man king alang angga. Amen. Amen. Ibat king kekaming sadyang lugal, bale na kekaming pakamalan, lugal nung nukarin ing mimiral, ya ing lugud a e makapagal, likwan mi yang balen ming beitan, kasalpantayanan yang daralan, uling Ginu abe mi ya naman, king tula at king kasakitan. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tatayid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Ngeni miras kami keni Ginu, king bayung pastulang pinili mu, akit mi sang parati ing lugud mu, tandanan mi ing e ka marayu. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tatayid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tatayid kekami. Siklaud tamu pu para king Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit, e mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua, ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, antimurin ing kapasalamatan da ring Barangay Duat, Barangay Captain Marlon Limpin, Mr. and Mrs. Ramil Reyes, Mr. RJ Manalo, Mr. and Mrs. Rufino and Elena Manalo, Mr. and Mrs. Alejandro and Florita Sumayang, Mrs. Lilia Layug, Mr. and Mrs. Lysel Principe, Mr. and Mrs. Angelo San Diego, Mrs. Consolacion Manalo, Mr. and Mrs. Romel Macapinlac, Mr. and Mrs. Avelino Lampa, Mr. and Mrs. Danilo Manalo, Mr. and Mrs. Florante Layug, Mr. and Mrs. Zenon Manalo, kambe da pu ring karelang familia. Mr. and Mrs. Conrado Lampa, Mr. and Mrs. Joseph Lampa, Mr. and Mrs. Alberto Manalang, Mr. and Mrs. Ariel Lampa, Mr. and Mrs. Romeo Lansangan, Mr. and Mrs. Jonathan Mendoza, Mrs. Domiciana Canlas, Miss Elizabeth Tolentino, Mr. and Mrs. Noel Tolentino, Mr. and Mrs. Roberto Tolentino, Mr. Benigno Tolentino, Mrs. Rowena Mariano, Mr. and Mrs. Eduardo Galang, Mr. and Mrs. Celia De Leon, Mrs. Francisca Lampa, Mr. and Mrs. Oscar Dimabuyo, Mrs. Flor Lampa, Mrs. Jessie M. Galang, Mr. Esteban Galang, Epifania Lampa, Lita Virano, Emelinda Manalo, Angelina Manalo, Pedro Garcia, Mr. and Mrs. Arturo Valenzuela, kambe da pu ring karelang familia. Mr. and Mrs. Cipriano Laksamana, Mr. and Mrs. Jose Manalo, Miss Sheila Marie Basilio, Mr. and Mrs. Jaime Manalo, Mrs. Virginia Calma, AJ Store, Mr. and Mrs. Ryan and Jennifer Lampa, kambe da pu ring karelang familia. Engineer and Mrs. Rick Rivera, Mr. and Mrs. Albert Mercado, Mr. and Mrs. Roberto Mercado, Mr. and Mrs. Emil Manalo, Mr. Erson Manalo, Mr. and Mrs. Aaron Makirang, Mr. and Mrs. Joseph Lampa, Mr. and Mrs. Alberto Manalang, Mr. and Mrs. Ariel Lampa, Mr. and Mrs. Romeo Lansangan, Mr. and Mrs. Jonathan Mendoza, Gloria Regala, Alex Manalo, Pilar Lampa, Francisco Mandap, Williardo David, Epifania Salva, Lita Verano, kambe da pu ring karelang familia. Mr. and Mrs. Hill Rojas, Mr. and Mrs. Lowell Laksamana, Mr. and Mrs. Efren Laksamana, Mr. and Mrs. Juner Manaloto, Mr. and Mrs. Romeo Gamboa Jr., Mr. and Mrs. Ernesto Canlas, Mr. and Mrs. Jomar Manaloto, Mr. and Mrs. Noel Chamzon, Mr. and Mrs. Alexander Manalo, kambe da pu ring karelang familia. Timurin ing kapasalamatan da ring Legion of Mary 1, Linda Mercado, Ruby Rosa Rodriguez, Fanny Carreon, Delia Arceo, Nene Fernandez, Paulette Galang, Gloria Matic, Pasing Baraceros, Jess Mercado, Mila Beroy, Sharon Maliari, Lina Acosta. Timurin ing kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Gloria Matic, Mago and Nick Dow family, Mr. and Mrs. Jesus Waico, Isabel Reyes, Annabel Reyes, Mr. and Mrs. Anito Atienza, Lalaine Morales Cubacub, kambe da pu ring karelang familia. Aris and Melanie Benedicto king karelang 22nd wedding anniversary. Para king special intentions da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Maria Manalo, Nestor and Delita Basilio, Nida Silvano, Emily Tapnio, Amelu Bacani. Para king complete healing nang Lian Malig. Kapigaganakan at panalangin para karing kaladua da ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Modesta, Gloria, Teotista, Lucrecia, Lita, Editha, Flora, Lea, Porfirio, Orlando, Inga, Bergonia, Marciano, Mary Chris, Mary Ann, Maria, Laurencio, Sergio, Sosima, Theodosia, Cosme, Polomena, Apromiano, Verardo, Carding, Carol, Pedro, Lusing. Mario Del Rosario, Laura Galura, Alfredo Ocampo, king karelang death anniversary, Andres Galura, king kayang 40 days, Leonor, Noli Senior, Edwin, Norberto Junior, Demetrio, Alejandro Junior, Edgar, Erlinda, Eduardo, Clarita, Calvin Klein, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu para king Regina Caeli. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Tumula ka, O Reyna ning banua. Aleluya. Pauli na meging karapat-dapat kang mibait anting gingkas na. Aleluya. Ipanalangin mu ke king Dios. Aleluya. Magsaya ka at tumula, O Virgen Maria. Aleluya. Manalangin tamu. O Dios, a king uli ning pangasubli nang mebie ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, pigkalub mu pung pepatulan ing mabilug a yatu, apakirasan mi naman sanang nabangnan ing ligaya ning bie alang kapupusan, king kapamilatan ning Birhen Mariang Indu na, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun pu karing sabla. Atyu tana pu ngeni king kasiam nang aldo ning Misa Novenario king Ginung Jesus ing Mayap a Pastul. Ing pung manimuna king kekatamung banal a misa, yapin pu i Reverendo Padre Ramon Torres, Assistant Director ning Archdiocesan Commission on Catechesis. Mitipun anting metung a familia, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pakamalan kung kapatad, pupupusan taya pu iting kekatamung nobenang solemne king patulunan tamung Kristong Mayap a Pastul. Ing pastul tamu mayap ya. At manalangin tamu ban itamung kikilala kaya bilang pastul, gawa na katamu namang mayap kalupa na. Karetang pamikatagun, e tamu mekiwangis king kayapan na ning kekatamung pastul. Sisian tala ring kekatang kasalanan, at manyawad tang pakalulu king Dios, uling maganaka ya at mapamatawad. Ginu, ika ing pepasubling mie king kekaming mengabus talapagligtas, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, atyu keka ing amanu ning bie alang angga, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing patibe at pasikan king kasalpantayanan mi kang Kristo, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing tau, pupurian, parangalan, paligayan, sasamban da, pupurian, parangalan, paligayan da, sasamban da. Kapayapan karing tau, karing tau, pupurian, parangalan, paligayan, sasamban da, pupurian, parangalan, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kapamilatan ning danum ning binie, dirinan mung bayung bie ring talasalpantaya. Kapilan man sana e ke duruku king amuyut ning dewakan, nune manatili kaming tapat king pigkalub mung kalam ning bie. Panuanan me iting komunidad ning Mayap a Pastul, mamupus kaniting kayang nobena. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang Ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. King panaun a ita, mikakapayapan ya ing iglesia king kabilugan na Judea, Galilea, at Samaria. Meragul ya at miragdag ya membru king kapamilatan ning kasaupan ning Banal a Espiritu, kabang susulung ya king pamibie-bie at ing takut king Ginu. I Pedro linibut ya karing miyayaliwang lugal, at kanitang misan, minta yang dinalo karing talasuyu ning Dios karin Lida. Atagmuan ne karin ing metung a taung milagyuan Eneas. Metung yang paralitikung walu nang banuang makarate. Eneas, nganang Pedro keya, I Jesucristo uluan na ka. Mibangun ka at ituklip me ing pagkeran mu. Kanita mu rin i Eneas mibangun ya. Ding sablang tau Lida, ampong karin Saron, ikit de, at mengakomberte la ngan king Ginu. Karin naman Jope, ating metung a babaing milagyuan Tabita. Metung yang talasalpantaya. Gagamitan na ing egana-ganang panaun na king pamanyapat mayap at king pamanyaup na karing kalulu. King panaun a ita, mesakit ya at mete ya. Inimuran ne ing bangke at binurul king metung a kuartu babo. Ing balen Jope, e ya binang marayu king Lida. Inyang ding alagad abalitan dang king i Pedro atyu Lida, mitubud lang aduang katau keya kambe ning panabilin. Mamalagwa ko sa pung dumalo keni kekami, nung malyari ngeni mu rin. Inya i Pedro migayak ya at tinuki karing tubud. Inyang karas na, tiki re king kuartu babo. Pigumguman de ring sablang babaing mebalu. Tatangis la kabang papakit da keya ing baru at aliwa pang imalan a teyanan Dorcas kanitang mabie ya. Pepalwalan no ngan Pedro king kuartu. Kaybat, siniklud ya at menalangin. Inarapan ne ing bangke at ngana, Tabita, mibangun ka. Migmulagat ya at inyang ikit ne i Pedro, mibangun ya. Inabut ne gamat Pedro at saupan neng bibangun. Kaybat, inaus no ngan ding talasalpantaya at ding babaing mebalu, at inarap neng mabie karela. Ing balita tungkul kaniti mikalat king kabilugan na Jope, at dakal lang tau ring meniwala king Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Nanu ing ayampang ku king Ginu, pauli ning sablang depatan na kanaku? Nanu ing ayampang ku king Ginu, pauli ning sablang depatan na kanaku? Nanu ing malyari kung ayampang king Ginu, uli ning sablang mayap a depatan na kanaku? Keya kanakung yampang alak a manyaman bilang kapasalamatan king binye nang kaligtasan. Nanu ing ayampang ku king Ginu, pauli ning sablang depatan na kanaku? King katipunan ning keyang balayan, ding pangaku ku king Ginu, kanaku lang tuparan. Panamdaman ning Ginu nung ing metung karing memalen na mate ya. Nanu ing ayampang ku king Ginu, pauli ning sablang depatan na kanaku? O Ginu, aku ing kekang talasuyu. Susuyuan da ka antimo ing pamanyuyu na keka ning kanakung indu. King kamatayan linigtas mu ku. Keka kakung idaun ing ain ning kapasalamatan at ampanganan ing kakung panalangin. Nanu ing ayampang ku king Ginu, pauli ning sablang depatan na kanaku? Parangalan taya pu ing mayap a balita. Maniwala ka kanaku, Tomas, uling ikit mu ku. Mapalad la retang maniwala kanaku, bista man e ra ku ikit. Aleluya. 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 Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Ding dakal karing alagad nang Jesus sinabi ra, "Masakit ing sasabian na, ninu ing makatanggap kanyan?" Dapot i Jesus mismu balu na king mibubulungan la tungkul kaniti, inya sinabi na, "Magugulu ko pamisip kaniti? O nung akit ye pa ing Anak ning Tau magbalik king kabilian na king minuna? Ing Espiritu yang babiebie, ala yang aibiebie ing laman. Ding amanung sinabi ku kekayu, espiritu la at bie. Dapot ating mapilan kekayu e maniwala." Uling manibat king kamumulan, balu nang Jesus nung ninu ring maniwala at nung ninung magtaksil kaya, at ngana pa, "Iti ing sangkan nung bakit sinabi ku kekayu king alang milapit kanaku, subali mu nung burian ning Ibpa." Manibat na kanita, dakal no karing alagad na ring pepainggulut at e na mekiabe kaya. Inya sinabi na karela, "Ikayu," karing 12 alagad na, "ikayu, bisa na kayu namang mako?" Mekibat ya i Simon Pedro, "Ginu, kenu ke pamunta? Atilu keka ring amanung babiebie alang angga. Maniwala kami at balu mi na ngeni king ika ing Banal ning Dios." Kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kumusta na kayu pu? Salamat king Dios, kilub ning aduang banua, ngeni tamu pu makapag-nobena, makapiyabe-yabe, kaniti pung misa, i Father Mon pu yang mamupus manyara king 9 a aldo ning nobena. Purian taya pu ing Apung Ginu at pasalamatan. Musta kayu pu? Mayap? Ninu pu ring migtau, ring magtau bukas? Magtas nong gamat? Pakipicturan yu la, ba talang puntalan? Magnerbyos ku pu, nanding papunta ku keni, kasi kareng karanasan ku neng nobena, potang tauling aldo, medyu dakal no reng ala. Kasi mamalat nong bawang, magsadya no king bale, pero lupang ala kayung dakal a abala, nya atyu kayu keni. Salamat at pinili yung maging tumagun keni. Parati naman pu king bie ing pamamili. Ala yang pipilitan ning Dios. Ala yang pupwersa ning Dios. Ing pamamunta mu keni, pinili me ing Dios. Simpli ya mu pu ing kanakung homilya. Balu ku dakal na ko dimdam tungkul king mayap a pastul. Pero buri ku mung paganaka kekayu, nung atin tamung mayap a pastul, kailangan paburen tamung lingapan na ing sablang mayap kekatamu. Kasi makalungkut, potang papasyag tayang papasyag, mayap a pastul i Jesus. Pero e taya paburen yang lumingap, yang magbante, yang maglualu king sablang mayap kekatamu. Nya pin neng kai ing mayap kekatamu maging matbud, masasaul, mararaig. Bakit? Uling e taya paburen ing mayap a pastul ban lingapan na ing mayap kekatamu. Kapatad, ating kayapan king balang metung kekatamu. But if we will only allow the Good Shepherd to shepherd the good in us, ing amanung shepherd, it's both a noun and a verb. Ale? Ale? Shepherd means pastul. To shepherd means to serve. To shepherd means to guide. If we acknowledge Jesus as the Good Shepherd, we should allow Him to shepherd what is good in us. Dinan da ko pung assignment ngening benging ini. Bayu ko matudtud, ilista yu keng isip yu, nanu ing kayapan king pangatau ku? What is good about me? Atin ngan pu, atin tangang kayapan. Ninung biasang maglutu keni? Pagtas nung gamat, ding biasang maglutu. O, kayapan yu. Yaku pu, mayap ku naman, e ku biasang maglutu, pero biasa kung mangan. O, ita ing kayapan ku. Atin tangan pung kayapan. E taya paburen ing kayapan na magdili-dili ya kekatamu. Allow the shepherd to guard the goodness in you. Ding tau na ning mayap a pastul, paburen dang pastulan na ing kayapan karela. Ngana pu ning ebanghelyu, Ginu, kenu ke pamunta? Anyang mamaglako no ring alagad nang Jesus, anyang mamainggulut no kaya, kitnan no ring 12, ikayu man mako na kayu? Nanu pung pekibat nang Simon Pedro, Ginu, kenu ke pamunta? Bisa kayu pagkanta ra kayu? E ko ata bisa e. Balu yu pu, iting pakibat nang Simon Pedrong ini, meging kanta ya. Kinompose ne pung Monsignor Greg Canlas. Ginu, kenu ke pamunta, ngening ding amanung atyu keka, pagkalub da ing bie alang angga, bie alang angga. E ko man palakpak, pigkanta ra kayu, no? Ginu, kenu ke pamunta? Lord, we choose you. Kalupa ning pamamili yung simba ngeni, kalupa ning pamamili yung gampanan yu ing kekayung obligasyon bilang Kristiyano to choose Christ. Nya, pakatimid ke mu pu ini, king pamamupus tamu king nobena na ning mayap a pastul. Dimdam tala ring dakal a aral, karing paring dinalo kekatamu, karing mengalabas a walung aldo. Bukas, magpiesta ing parokya na ning mayap a pastul. Balu yu pu, keng kami pung radyu, happy birthday pu kang Brother Charles Quiazon, ing pung kayabe ku king Kwentuhang Katoliko. Karakal pung magpiesta bukas. Dakal pu. Piesta Pandakaki, Piesta Bulaon, Piesta Masantul, Piesta Minalin, Piesta Anao, Piesta Sindalan. Kung yang nukarin ata, piesta bukas. Kaybat Mother's Day pa. Palakpakan tala pu ring mothers. Ima ku pu, 86 ne, retired teacher ya. Happy Mother's Day kang ma ku at kareng kapatad ku. Buri ku mu pu, bukas, potang pagpiestan taya ing mayap a pastul, ita mu ing sabian ta kareng sarili tamu, o mayap a pastul, pastulan mu sana ing sablang mayap king pangatau ku. O mayap a pastul, pastulan mu ing banal king bie ku. Ilisya mu ku gumulut keka, bustan mung tuki ku keka, kenu ke pamunta, atilu keka ding amanu ning bie alang angga. Mayap a bengi pu kekayu. Dakal pung salamat. Talakad ta ngeni at manigapu ta king Dios. King balang kayaduanan, ipakibat ta pu, o mayap a pastul, pastulan mu ing kayapan mi. Ulitan taya pu. O mayap a pastul, pastulan mu ing kayapan mi. Para karing sablang ausan dang Kristianu ing karelang sarili, datang ya sana ing aldo a itagulaling da king Dios ing karelang sarili, antimo ing gewa nang San Pedro, ipanalangin ta king Ginu. O mayap a pastul, pastulan mu ing kayapan mi. Para karing sablang pari at ing kasuyuan pastoral, manakit la sanang panaun siklaud king pamanalangin, ban ayawad mitmung kapaban king Ginu ing karagdagan king karelang kasalpantayanan, ipanalangin ta king Ginu. O mayap a pastul, pastulan mu ing kayapan mi. Para karing ating pamag-alinlangan king karelang kasalpantayanan, mikasikanan la sanang makasupil karing sagabal a mililisya karela king pamagilala kang Kristo a mumugit king karelang bie, ipanalangin ta king Ginu. O mayap a pastul, pastulan mu ing kayapan mi. Para karing sablang ausan dang Kristianu ing karelang sarili, dapot e ra balu ing kabaldugan ning karelang kasalpantayanan, atuklasan da sana ing makapagmulala nang turu at bie Kristo, ipanalangin ta king Ginu. O mayap a pastul, pastulan mu ing kayapan mi. Para kekatang ngan, kapilan man sana e ta bubulung laban king Ginu, nune tanggapan ta la ring keyang amanu, kambe ning mabilug a kasalpantayanan at kapanaligan, ipanalangin ta king Ginu. O mayap a pastul, pastulan mu ing kayapan mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, at iuli no sana king kayarian a maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta king Ginu. O mayap a pastul, pastulan mu ing kayapan mi. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Para kekatang ngan pung mamupus kaniting nobena, kabang darala tala king Dios ding daun tamu, iyampang tala king mayap a pastul ing sablang mayap king kekatang bie at pangatau, ding mangayap tang dapat, ding mangayap tang kapakayan, ding kekatang obra at kapagalan, kasuyuan at pakamal king pamilya, kapanintunan, deting ngang kayapan. Aduan tamu king mayap a pastul ing pastulan na at ingatan na iting kayapan tamu, manalangin ta king Ginu. O mayap a pastul, pastulan mu ing kayapan mi. Ban ing parokya na ning mayap a pastul keti king Bulaon, maging parokya ya a nung nu sagana ing kayapan at lugud, ban mipaligayan ya ing Dios, manalangin ta king Ginu. O mayap a pastul, pastulan mu ing kayapan mi. O Ginung Jesus, tanggapan mu ring panalangin mi, pagkalub mung maging karapat-dapat kami keka, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban iting daun tamu matanggap arapan ning Dios a mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain a ibat king kekang pamilya. Kaulan mi sanang matalik ing pepigkalub mu kekami, kamtan ming alang anggang kalam a pangaku mu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ing purian da ka at pasalamatan, o Ibpa. Pupurian da ka kaniting panaun ning Paskua. Kanitang yampang ning kayang katawan king krus, ing alap na sakripisyu meging katuparan de ring sabla. Kabang daraun ing kayang sarili king gamat mu para king kaligtasan mi, pepakit ing sarili na bilang pari, altar at kordero ning sakripisyu. Kambe ring sablang koro ring anghel, papasyag mi ing kekang ligaya. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Siklaud tamu. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, pagparalampu mi, pabanalan mu reting ain king Espiritu mu, ban magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu mi daun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka at pirasu ne. Binye ne karing kayang disipulo at ngana, kuanan ye iti, ikong ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayung pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing disipulo na at ngana, kuanan ye iti ikong ngan at minum kayu kaniti, iti ing kalis ning daya ku, ning bayu at alang anggang tipan, mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran ing kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Datang ka, datang ka, maligaya. Maligayang Ibpa, gaganakan mi ing Anak mu, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie. Daraun mi ing tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Pasalamatan da ka, bilian mu kaming mitipun arapan mu. Ika sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, gawan na kaming metung ning Banal a Espiritu. Ganakan mi ing Santa Iglesiang makalaganap king mabilug a yatu. Gawan ming ganap king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, Florentino ing Obispu mi, Eymard ing pari mi, ding sablang pari. Ganakan mu la ring sablang meyangu na bie, manenayang subling mie. Tanggapan mu la king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngang karapat-dapat mirakayanan king bie alang angga, kambe na ning Nuan a Birhen Mariang Indu ning Dios, i San Jose ing kayang esposo, ding nuan a apostol, maligayang San Antonio de Padua, ding sablang banal, tinupad king malmung kaburian keka ban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Nanu pu ing kekatang pengadi? Nanu pu ing pigunaman tamu? Nanu pu ing bakalan tamu kaniting pamamupus? O mayap a pastul, pastulan mu ing pasibayu. O mayap, pastulan mu ing kayap. Makananu tayang paburen ing mayap a pastul, ban pastulan na, ban lingapan na, ban ingatan na, at bantayan na ing mayap kekatamu? Makananu? Potang mangadi tamu. That is the power of prayer. Ing pung pamangadi e ya mu pamanyawad. Ing pamangadi metung yang desisyun, paburen tamung ing Dios, ing Ginu, bante na ing kayapan tamu. Buri da kung damdaman, ita ngan, e taya kakanta ing Ibpa mi, bagkus tunggen taya ngang sabe-sabe, agnan-agnan, alang commentator, alang pari, the whole congregation. Ita ngan pu, Ibpa mi. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, king pamanyapat marok, king pamainggulut king pastul mi. Iligtas mu ke king kasalanan at kaligaligan, kabang panayan mi ya ing panyatang nang Jesucristong Talapangabus mi. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu babalikdan ding kasalanan mi, nune patatagan mu ing kayapan mi, ing lugud mi. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu, ibie taya ing kapayapan, sana e mu kapayapan ing sabian tamu. Ing sabian ta king kasiping tamu, mayap ka. Mayap ka. Saguli mu, e ta pa babie. Excited kayu, e. Mayap ka. Pero e me bibiruan, ne. Pota sabian mu, mayap ka, sana kuanan na kang Lord. Ali pa naman dugu, ne? Ing kayapan ning Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Ibie taya ing mayap, ing kayapan king balang. Mayap kayu. Mayap ka. Mayap ka. Mayap ka. Judiel, mayap ka. Mayap ka. Mayap kayu. Mayap kayu. O ini ing Kordero ning Dios, o ini ing Ginu tang Jesucristo, ya ing mayap a pastul, ya ing bie tamu, mapalad tamung tatanggap kaya kaniting komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Karing makatagun king banal a misa, king online, niyo ing katawan nang Kristo. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ingatan mu la ring linigtas mu kang Kristo. Ika sanang mikabus kapamilatan ning kayang pamailasa at kamatayan, parati keng matula king kayang pamanyubling mie, uling Ginu mi ya, mangga man king alang angga. Siklaud, siklaud ta pu para king panalangin, para king halalan. Manalangin tamu ban king daratang a pambansa ampong panglokal a halalan, ing tune magari ya ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamu pung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu. Iligtas mu kami, Ginu, king pamamilit, pamamatakut, karahasan ampon terorismo. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanloku, pamaglaram, ampon pamagbaluktut king katutuan. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagsuhul, kasakiman, ampon sabuatan ban makapamirait. Iligtas mu kami, Ginu. King kayalang malit king pamaglinlang ampon makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagbanta, pamanakut ampon kapanyaran a pamangamanu. Iligtas mu kami, Ginu. Abe-abe tamu pung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsensya mi ya ing gawan tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ding kekaldan ing mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ning tau ya ing palaging galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampon maina, ila ring migit miyunang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamanyese king kalikasan ali ya milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisanmetung ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampon katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu, itangan pu. Pastul ning kaladua mi ampon talapagligtas ning meto sikluban, ing politika ya ing pigkalub mu kekami. Metung a panagkat ban sumuyu karing sabla ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing politika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king politika para karing botante ampon kandidatu, mamie parangal king mal a lagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu saglit. Pasibayu pu, mayap a bengi kekongan. Mayap a bengi pu. At kaniting kabengian pasalamatan da ko pu ikayung sablang pesitagun, kaniting kawakasan na ning kekatamung nobenaryu para king kekatang aligan ing mayap a pastul. Kambe ra pu, pasalamat tamu pu kareng talapagdaun kaniting misa, midaun, yapin pu reng kaparokya tamu king Barangay Duat. Palakpakan tala pu. Dakal pung dakal a salamat kekayu. Bukas pu, kafiestan, lalawen ku pu keng CCTV nandin, anyang kutnan na kong amung, ninu reng magtau bukas, ngana. Ninu kaya reng megtas keni? O yan, sinabi ku na kekayu, pengumbira ra kayu. Nung e ko sane magtau, bukas siguradung magtau kayu. Uling atin ko pung bisita, e manita, ngana pin ngamung Mother's Day bukas, karen mu mang para kareng ima, yang mapilan mung kilung do, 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 ampong do. Atin la sana rugung makasadya. Anya, bukas pu, ing kafiesta na ning Mayap a Pastul, atin ta pung apat a misa, atlu pu king abak, ing pung mumunang misa yapin pu ing alas 6 ning abak, karin ya pu magmisa ing kekatang kagalang-galang Arsobispo, Most Reverend Florentino G. Lavarias, ampo pa pu reng konselebrante a pari. Alas 8 pu, atyu pa mu rin itang kadwa tang misa, ing magmisa tamu pu ing SACOP Director, Father Kenneth Alde. Ita pung miragdag kanyan, itang katlung misa keng abak. Yapin pu ing 9:30 Mass, panimunan na pung Reverend Father Marvin Singlao. Keta pung first Mass, deng offerors tamu, PPC, PFC, LCG, at ding SOC. Makanyan mu naman, ketang second Mass, 8 o'clock, deng kekatamung offerors, deng Apostolado ning Panalangin, EMDC, Couples for Christ, ampong LOC. Keta pung third Mass, tang misang 9:30, ing pung mag-offer tamu reng El Shaddai, Catechist, LOM 1, LOM 2, at ding sinimba. Makanyan mu naman ketang misang gatpanapun, ing pung misa tamu alas 5 ne ning gatpanapun, deng pung kekatang offerors, KBS, PYM, CWL, Greeters and Collectors, Barangay Bulaon, San Rafael, at Summerfields. Deng pung selebrante tamu i Father E.J. Cruz, ampo pa pu i Father Benjamin Espiritu III. Kaybat na pu ning misa, maganap ing prosisyun pamparokya para keng fiesta. Siyempre, Mother's Day bukas nya, dapat makasimba tamu, ne pu, tuki tala ring kekatang ima. Pasalamatan taya pu ing kekatamung migmisa ngeni. Metung mu naman pu kareng koya-koya ku kanita king seminaryu, at metung pu kareng matenakan keng pamaghumilya, dimdam yu ne man pu siguru, kabang pakiramdaman ye pu nandin, binilang ku, mekatalima ye pelakpakan. Ale? Mekatalima ye pelakpakan ya mu. Tang metung mu pin pinilit na kayu kasi bigkan taya. Pero mekatalima ye pu pelakpakan. That is how good speaker Among is. Nya pin pu potang ya nang magsalita, talagang mangapatingid kaya. Aku pu mismu, metung ya kareng hangaan ku at tatalukyan kareng kayang humilya. Ya Among mung ipu ya ing Assistant Director na ning Ministry on Catechesis ning Archdiocese of San Fernando, kavikarya taya pu keng Virgen de los Remedios, alang aliwa pu i Among Ramon V. Torres. Palakpakan taya pu, Among, dakal pung dakal a salamat. Sinummarize ne pu, agyang e no man dimdam deng minunang migmisa kekatamu, pero simpulungan ne at kasampat a pangawakas na ning kekatamung nobenaryu. Dakal pung dakal a salamat, Among. E ko pu sasawa. Pane ko pung makumbira. Dakal pung salamat. Dinan taya pung masikan a palakpak i Father Aymard, ing kekatamung natira parokya. Dakal pung salamat king pamangumbira. Anya pung mag-text ya i Among Aymard at sambian na malyari kayu pung magmisa May 7. Ala pung aduang salita, uling buri da na kayu naman pung akit, akayabe king dulang na ning Apung Ginu. Masayang masaya ku pu na mikit-ikit tamu ngening aldo iti. Dakal pung salamat pu. Dakal a salamat karing anggang ginanap kaniting misa, ing kekatamung Knights, Comelec, Choir, EMDC, ing sablang magobra para king masampat a kapanyamban, our media ministry, dinan tala pung kapasalamatan. Balaku pu ing makatutuk a baryu San Antonio. Kasi ikit ke pu ing larawan nang ing duat San Antonio ya pa ne. Anya pung mag-aral kami king seminaryo, 1986, 85, midistinu ku pung seminarista king Mary Help of Christians Parish, San Antonio, Bacolor. Mag-aral ke pa pung magpari, the parish priest was the late Monsignor Felicito Sison. Anya pung mag-serve kami karin, ating anak a lalaki, malating tuki-tuki kekami king pamag-serve. Ing lagyu na pu nitang anak, Oliver Yalung. Asnya kalati, angga naman ngeni, medyu malati ya pa. O, ita pu i Manay, manguring. And now, he is a priest. Pagmaragul na ning Bacolod, ing Father Oliver Yalung. Nung e ko pu migtas gamat, nung kukunan da kayung e ko migtau, pota marine kayu mu, bukas pu makabuklat ya ing kumbintu. Para karing kekayung Sharon. Among May, potang miparakaling padala da keni, paki-text mu na ku. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pasiduku kayu para king masusing bendisyun. Salamat king Dios king pamamupus tamu niting nobena ning banuang 2022. Bustan tamu ing mayap a pastul, a pakamalan tamu, pastulan na, ingatan na ing sablang mayap kekatamu. Amen. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Dios, Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Muli kong magrasya, meyari ne ing misa. Salamat king Dios.